Hei, hei, Siim siin. Räägin teile arvudest. Alustan kõige üldisemalt, abstraktsemalt tasemelt. Hüppan kohe sellele punktile, kus sina kindlasti juba oled. Ja sealt ehitan üles jälle siin abstraktsuse poole. No kõigepealt siis kõige abstraktsemalt tasemel on meil kompleksarvud. Kompleksarve siis kujutatakse ette visuaalselt sellise suure tasandine. Ja tasandi peal igat punkti on siis võimalik matemaatiliselt kirjeldada. Ja siis see on kompleks tasand põhimõtteliselt. Kompleks tasandil kujutatakse ette meile tuttavamat juba siis reaalarve. Reaalarve kujutatakse selle peale siis ühte telge, ühte lõpmata pikka telge, mille peal samamoodi selle telja peal on võimalik igat punkti kirjeldada matemaatiliselt. Nii, ja nüüd hüpates selle juurde, mida meie teeme. Meie teeme numbrid, mis on sellised loendamiseks vajalikud. On näiteks siis 1, 2, 3 on kõigile tuttav, 0, no ja nii edasi. Positiivsed naturaalarvud on. Ja siis ka 0. Ehk siis see on 0, 0 ja plus. Ehk siis 0 ja positiivsed naturaalarvud. Arvutelja peal on võimalik seda kujutada ette niimoodi. Sellise nüüd ülemises pildis tähendab seda, et me oleme võtnud siit kuskilt arvuteljalt ühe koha ja nüüd oleme kirjeldanud ära siis sellise hulga selle ülemise arvutelja pealt. Aga nagu näha, siin on üks osa veel puudu, mis on päris oluline. Need on siis negatiivsed arvud. Need on arvud nagu miinus 1, miinus 2, miinus 3 ja nii edasi. Ja arvutelja peale, kui nüüd paneme, siis me näeme sellist pilti. Ehk siis nüüd me oleme ära kirjeldanud arvutelja peal siit alates ja siiani. Neid arve nimetatakse kokkuvõtlikult täisarvudeks. Ehk siis need, mis ma olen kirjutanud, miinus 3, miinus 2, 0, 1, 2, 3 ja nii edasi on täisarvud. Nii. Aga need täisarvud ei ole reaalarvud. Et mis meil siis puudu on? No alustame sellega, et kujutame ette, et me tahaksime teada saada selle punkti väärtust. Nii, aga see punkt on nagu 2 ja ta on nagu 3, ta on selle kahe vahe peal, et ta on pigem nagu 2, aga ei ole võimalik täisarvudega kirjeldada täpselt ära, et mis asi see on, mis punkte ma nüüd tahtin saada. Ühesõnaga selle jaoks nüüd teeme see uue arvutelje ja arvutelje võtame siis, jaotame selle kahe ja kolme vahelise ala 10 osaks, ehk siis 10 jälle täisarvuks ja paneme arvutelje algusesse 2 ja lõppu 3, ehk siis oleme kirjeldanud ära selle vahemiku siin. Ühesõnaga, tegime suureks selle. Nii et kui see on suureks tehtud, nüüd vaatame, kus see punkt meil oli. Et see oli rohkem siia alguse poole, et on kuskil siin. Et me ka täpselt ikka veel ei tea, et me saime teada, et ta ei ole täpselt 2, et ta on siis kuskil 2,3 natuke juurde. Samas seda võib kirjutada ka sellisel kujul, et on 23 kümnendiku ja natuke rohkem. Aga me tahame ikkagi teada, mis punkt see seal on. Nagu sa juba arvasid, me peame tegema selle sama trikki nagu enne. Ehk siis võtame uue suurenduse. Nüüd võtsime selle ala siin, suurendame siia uuele arvuteljele ja nüüd vaatame, mis siit tuleb. Ja nüüd vaatame selle punkti asukohta, et ta võiks olla kuskil siin. Ehk siis nüüd me võime kirjutada üles 2,33 ja natuke rohkem ja teises kirjas siis hariliku muruna 233 sajandiku ja natuke rohkem. Nagu sa taipad, me võiksime niimoodi edasi minna, me võiksime lõputult edasi minna. Ehk siis selle asemel, et see video kestaks 5 minutit, see võiks kesta terve minu elu ja kõikide järgmiste põlvkondade elu. Ja kõik see, mis ma nüüd siin tegin, et enne olid meil täisarvud ja need, mis me siin kirjeldasime, olid murdarvud. Ehk siis murdarvud ja täisarvud kokku annavad meile ratsionaalarvud. Pane siia pluss märgi vahel ka. Need pluss võrdub see. Aga
Ratsionaalarvudega ei ole veel kirjeldatud, me siin alguses vaatasime, et me tahtsime kirjeldada igat punkti siin telje peal, et pole ikka veel kirjeldatud iga punkt telje peal. Selleks on olemas sellised asjad nagu irratsionaalarvud. Ja kui me irratsionaalarvudest räägime ja liidame need kokku ratsionaalarvudega, siis me saamegi selle asja, mida meil lõpuks vaja oli. Ja me suudame kõik punktid ära kirjeldada selle arve telje peal, reaalarvude telje peal, mida me alguses tahtsime. See ongi siis lühidalt arvudest. Ilusat päeva jätku!